chu ana pang ahin main casting a. Chai man sum mu kham kham a chu percent ijat kham hi, iti sei. Chaga neilou ti ho hi an kithopi ahin tuni ani vei chan na hi. A first pen a chun khulang Ima Orphan Home khat an kithopi tuni ahi. Chulang hi hung chu ina bana choi lam hung chu kit dan chu ka he pon. Aman jong Pathen apeh talent chu aman cha ai tia chu amu kham kham sum a chu percent ai ahop to ai ta hi ban ban a charpi gu ahi jeh chun. Ama jong tosot nei tin, ting le tunia hi, aman ijat a kithopi gu, ipi pi gu lo vang ka he poi. Jong le aman chu kikah chu, hin kila in tin a lunggel a seinom jong um in tin na. Chan chu hin ti kio tunia kang kalson lo nau chu. Chapang cha hi le, thusim hi, hi jong le, khat, kang kalson, ta ai ji chun, tunia, hilai muna, kang kilhonpi, Pu Pangneo, James Kang, amo jal a jong hi, lai hi, kong kisukhom uva hitai. Kong lhun thei uvin amo jouse chunga jong, avel in, kipa thu kasei in, amo jong Pathen in phatthei boh hen lang. Tuni, kong kalson nau hi le, tu chunga, Kuki Black Day, inam thusim tahtah hi, charity show kan bol in, hiti chun, Pathen natohna dingin hitia chu keima jong hi, kila dong tampi ka dalha hitia chu, amun mun a ka kap ma, hitia chu ka mu kham kham chu, hitia, kei tabang, nang, selam genthei hen lang, chaga ho hen lang, hitia, ka kibah soh kei uvin, ti, ka ti nom in, amo jouse hi, ka jo kham kham a hitin kithopina, ka nei nom jeh a chu hitia hi, kang kalson u hin tin. Tunia, chulai muna, kila dong tampi, in suhmang a, chulai a u te, nao te ho, bona, achung cheh uva kipa thu kan sei kit in. Tunia kahin tilkhou nom chu ahile, imacha lungneo lou diu, ken jong tunia kithopina kham kham a tam hijongle, ka jo chan a hitia hi kithokhom bang uva hi nikho khat le kei jong, hahsat kahung genthei ni hung um intin khat le ni jong chu hitia chu kithokhom khom diu, hiti chun, kahin ti nom in. Imacha lungneo lou diu, kibah soh kei uvin Pathen sem chang an chang hi uvin. Imacha lungneo nai nei lou diu Pathen song puma hitia hi, Pathen koma itao jing uva, nahon jong lekha ha sim in sim lang, eiho tabang, mi khat na kona hi, mi jat jat ham hitia hi kithokhom u hitin, hiti chun pan la khom u hitia chu, ken ka jo chan a chu, tam hijongle, 15000 hi, kithopina in kan pe nom e. Lahpi thei. Ka kipah e, hichan chu hitante. Tol nai tong ba. Ka kipah in. Tabang phat pha damna bitna eipeu Hatchungnung Pathen thangvahna kape masapen in. Amen. Ka kipah in. Ka kipah e ti ka kipah in. Atulang chu ta. Okay. Seiding dang kanei pon. Kanu dammo hen lang koi dammo nahi jongle, Pathen phattheibohna jal in kanu jong adam thei in. Adam theina hi koi a kon ham tile, Pathen a kon ahi jeh in Evangelist Chinlam toh aban ding le Pu John achunga kipa thu kasei masapen. Ajeh chu amateni hi Pathen phattheiboh achan lou le hichan gei abol thei lou ding. Pathen phattheiboh achanna jal a hichan gei a lolhing hon e kati nom in. Ipi hile, aban bana, tunia, katupa James in, hichan gei ahin bol theina jong hi, ngailutna dihtah anei jal a, kona bou hung kondoh ahi ti. Achom lam pen kasei nom in. Neopi hin Paulin bouseh adei chan kei idei ti pon. Ijongle ipi hijongle akhoh pon. Nang nadei cha khat chu Paulin kom hijongle akhoh pon. Nabon cheh kei chu ma kakipah in. Aban le tunia kanao Lhingpi neng chun. Aban a part 2 film kabol teng ule James hi Lhingpi neng cha hung kisoh ding ahin. Iteng le first priority kapeh ding pen hi kakitepna vang seidoh pong kating. A first priority show hi koi koma kapeh dem ti vang. Kin jong sei pong kating. Kapeh ding koma Pathen in eiumpi in tin. Ka actor, ka actress ho hihen lang ipi jouse le abon in phatthei Pathen in eiboh tauhen, kakipah e o. Nang naote bang koi kahet lou din kong to. Amu thei lou bang jong amin a kona het ding na. Houlim masa ko ham ti ham ti. Hello. Kipa um lheh jengin, tuni phat pha eipeh uva Pathen thangvahna avel in pe utin. Keiho hi ipi ham, tuni nahung lam diu jong kahepouvin na. Hijongle hitia phat phat le, ipi ham, kiminvon jong nanei tei diu hin na. Kuki film star ho hin ti tange. Nangho hiche lai ministry nan gelkhoh pau hi tunin jong athah in, amun tah nahung chonlut kit uvin ahile. Amasapen in hiche GMFDI, Gospel Ministry for Disabilities India kitin keiho hi tahsa tibukim lou kiloikhomna ministry kahiuvin. Hiche nan mu uva hilai nan khohsah uva nahung thei pau hi Pathen nahet jal u le ngailutna jal ahi ti kichen tah in mu thei in aumin, adeh in actor pu, Oipu James ahin na. Chule Nengcha ahin, Oipu James Kaimama na. Nakijol lhon ding dan ahin, chule Oipu Pauneo ahin. Tunia hung ho sese nachung cheh uva keiho ministry jong Pakai minin amasatah in kipa thu kahin seiyin. Kei kahung din lona chu, keiho jong hi tabang bang um kahi ham ti chu nahet nom tei diu hin na. Hiche chu achomlam tah in phondohna hin nei inge kating. Aban teng le kipa thuseina lang hi evangelist nu in hin nei intin. Hiche ministry founder nu. Amasapen in khut in dop peh u le kipa um inte. Evangelist Inkholam ahin na, hetsoh keiu ahitan. Ama jong lam chom chom a jat jat na Pathen in ana pui kol a, a inneipu chulai lim kah min apang kit in, ama jong hi seitho umlou, tohtho hi jeng hi ama jong hi na, ama deh deh hi tosot uva, poh thei, kai thei, kai a hita chu, i tosot nu hin, sepai hin, army, air defense a toh, tua hung pension ahitan. Ana toh bom u hin, Oipi jong kholanga ga um a kum 10 val ana um bom uva. Hipia chu kholanga aumna uva jong hi, aman jong toh mun ho chan hin sangtah ana nei pha ahin. Ala chu ho jouse chu, ahin dalha chu ministry tundoh tei ding, ahilou le i gam le i nam a dinga, ahilou le Pathen a thilse tibukim lou ho, ahilou le tunia damlou, adeh deh a khamna thei hen lang chi chom chom a Satan in asuhgim ho huhdohna dinga chu atoh mun ho jouse ahin dalha a, hung kinungle kit a hiche ministry ahung phudoh ahi ti chu tunin avel in, amasapen in kahin phondoh nom in, hichan gei ministry hin tundohna chunga hin tunin aga tampi hetthei le muthei na um tan, amaho jeh in jong Pathen i thangvah uvin ahi. Chule, chulai a um hi mix kahiuvin na, mix up hin ting kati jeh chu, ministry tibukim lou ministry hin, ahivanga, tibukim lou kiu um hilou tua hi, ana damlou chi chom chom jong. Ahilou le khamna thei case a um jong ka um uvin na. Ahilou le doi le kau Satan in asuhgim a tha ding agot jeh a, a in langa che le boi, hijeh a chu in langa um thei talou a, hiche lai mun a hi kiumpi a, counselling ho kineipi a, Pathen thu kihil a, aban teng le, Amaho hi lungmon a um tai, pengthah tai ti phat le in langa kisol jiji. Hiti ho chu um bom kahi uvin na, gangchal chal in a um ho hi, chulai a tou lou jong ijat ham khat um in, a um sese phondoh na hin nei kating. Nungah neopi hung ding masapen, Hano Neopi, ama hi artist ho hung le kaloi ho ati jing hin, keiho artist nu hin ama hi. Ama in hetsoh kei diu hitan, kum 38 na hitan na. Nungah neopi jong, akum tam mama hitan, ate lang ahitan, na lang mong thim ahitan. Ana hethem utin, ana pengthah masanga, athusim ho chu ingai a le jan lhan jong thupi amangin, ana seiyin, ana kithat go, ana lung-oi lou, achan chunga hi. Aloite chate ho toh marble ho kah ma ana kichem ahin na, kingaisia ana um, hiche ministry a kona ama pengthahna ania, tunia hi Pathen in kidang tah a ama jong amanchah ahitan na, agom lam tah a sei dingin, la jong asa thei in, thusei ho jong hi alung ati, athem athem ahin. Hiche chu, Pathen in talent jong ape in, kisonpi um tah khat na, hiche ministry in inei u ahi ti chu kahin phondoh in tin, abanin Seipu, aban ban hin tol in kati na, Gollhang Seipu hin ama ding thei lou hi kit in, tulai tah amaho jong hi music training bol ahiuvin, ama hi guitarist lead bol dinga ama hi tunia, tulai tah hi training nasatah la, ala lai tah u ahin, abana tou hi le Pakhup na khut hin dam u, ama la khomu thei lou hi kit in na. Ama hi, ka keyboard mi pau hi in. Abana hi, Neopa, na ja la khut hin dam u. Lai a gollhang lenpi na ka neo hin ama jong hi. Chat thei lou vang a tou mana, eo jet na hi, thusei na chu na. Ahoulim ho ngainom ma um hin, ama Neopi toh ucha hin na. A case jong hi chuti ma chu ana hi in. Kichat nei kit lou hi ti vang ahi. Ama hi, ana kitha got dan asei in. Auto kitalih sah got hi. Lampi lai tah kho auto lhei lai tah na, ana kithol lut na, ana tou le. Auto driver pan ana kham a. Ahung dop doh a lampa ma tun doh a dalha le kichai dop le. Van gol a jit kit ma hin ama jong. Ahung pengthah in. Tua hi lasah thusei a kimang kit hi tua hi. Pathen jal a. Abana ho Gogo. Ahin ka drummer pau hi e khomu lou hi ama jong na. Hiche chu. Abana hi nungah ho, Hohoi hin. Ama hi la a case hung kibang deh tan na. Abana kho Lhingnei lam ahin, kum 20 val kho helou a hung ngol ahi tan ama jong. Pathen jal a, akum a sim kahung um bom tauvin, tua hi normal ti thei tan na. Kiu po a ni kisut ji chu. Kho helou a, tahsan a vah tan Pathen in kidang tah tunia kikhelna pe in, tuhin thupi ho chan asei thei tan maicham dunga na. Hiche chu itoh gao khat jong hi in, Chiching ahi in ama jong hi dam ding ngaicha hung um, ama naosen, ama jong hi dam ding ngaicha hung um ahi in, Gracie, abana kho Sisim, Salang New Lamka langa i sopi u Paite ho hin, jan lha hung um tha ahi in, in langa aum le. Apeng sa an puhlut le leu. Ama loi hi akithol ho lah jao hin na gom tah sei na. Abana hi Kikim hi le chulai a, hung kipedoh ahi natong, achat le di mong mong a Pathen natong a. Chule, Hoi na khut dam u ama hi. Hohoi ahin. Amaho sese dam ding ngaicha hung um ahi ve, agom tah in na. Abang, isei a le, mi jat jong um ji nai vang atah ahi kit in na. Adongma ho adei cha ho hi isei a le. Abang kau in adei loi, abang thilha in adei loi. Vadung a loi, si a loi, leinoi a loi, tua hi kadimset ahi vin. Ama Pathen in damna pe vin na. Tua hi counseling ho kabolpeh jiuva. In langa che thei ding dinmun jong ijat ham khat um tan. Hiti ho jouse damna pe ang Pathen in, Pathen in thangvah uvin. Alanga tou teni kho van in na Thangboi ahin. Ama bu ana ne thei lou. Ahin, alol hi thil hon asip jeh a tui jong donlut thei lou. Gop seh na hin, bu ne thei lou jeh a chu. Pathen jal a ama jong tua hi adam tah in, bu ane thei lou, ana hin tua hi, ane thei lut lut na, nasa mong mong ahi tan. Khatvei an sit to chan an ba kho. Ei loi dinga chu chom khat pi kiboipi di. Bun hatpi na kanei oi tai na. Pathen in damna pe dan pa chu kati. Abana kho si, Sasang. Sasang ama dam ding ngaicha hung um ahi. Ahet lou ka. Ichan gei khat na la lhung man he ma ya. Ahung kigel doh le. Ana lhu lhop tan tulai hi. Satan in na, Satan ja ja nin mihing te chunga na tam in, adih din khamna thei na. Hi alang tan in khangthah ho lah hin. Hiche hi nasatah tulai tah i ki face piu khat ahin, ama jong dam ding ngaicha, tahsa le lhagao a dam ding deina hung um ahi e. Adang ho chu ahung jao thei lou, chulai tou thei lou jat nam khat um nan jong le tua um sese chu i hetthem theina diu a na. I hetsau jong, i kihet be cheh uva, i kingailut be cheh na diu le, i kitaopi to theina diu. Uva, hiche chu kiphonna kanei hin tin. Kei hi kahi le Evangelist Thanglinsei kahi in, hiche ministry a secretary kahi in. Hiche chu chomlam tah kahung kiphon nau hin tin. Kidang kasah tah khat chu, oipi toh, keiho, kakihou jiuvin. Ministry hi tibukim lou. Tibukim lou. Na, ahile, tunia hung ho no hi film actor, actress, Filmfare, film star kiti chu. Ipi ham leiset na dinga chu min a-otchat mama khat le, aminthang mama khat toh. Keiho dinmun toh chun i vet kah le very opposite hi chu. Akitomo dan dan chu. Ahivanga iti dan a tunia hi, i lungkhom thei u ham na, hitia hi relation khat i nei pau hi. Hiche hi nahon Pathen nahet jiu ahi ti hi tunia athabeh a kakipa nau sangpen naho chunga adeh deh a. Hiche lai mun nan khohsah nan mu pau hi. Keiho kakipah mama uvin. Na umlou kah u le kakihouna ho hi heleu chun nanui u jeh ding. Kahin hetsoh kei u hin na. Ama chun u Ning dih dih chun Paul umchan ho bang chu ana sei ji chu. Keima chu hung a chu ana sei chu ana. Hepa nang tabang kahi nom e ti. Ho chu athu, nathusei ho gei gei hi ana melchih uva. Keini joh hin kana le boi ji hon ahin. Ningcha ho jong hi kit in na. Adang dang ho jong hi in. Lulun keiho gollhang, anal a nal khat kanei uvin. Khut beng them khat kanei uvin. Ama chun naho film star ho lah a adei pen chu Ningcha ahi. Amasa chunga oi Pu Paoneo in adoh ahin na. Koi nadei pen am keiho kanunga ho lah a tile Ningcha ti. Ningcha. Kangpok. Ta, nakichan chu na on kit lou, he, na on het lou vang mai. Hiche chu thil kidang tah khat na. Akitomo dan a min chu na. Amin akitomo dan. Khat chu disabled ministry a, khat chu film industry lang nahiu chu. Akitomo dan chu, ahivanga eiho hin Pathen jal a kiguijopna khat inei pau, Pathen jeh hi chu na. Ahoi le, ahoi lou ti di ta chu. Apha le ase ti di hon na. Ahivanga neopen an sei jin, vangam ni le kive nau te, ati kit ne mo. Vangam ni le koi hoi jo an ti le ati kit ne. Tunia, adeh dia actor pu, pachatna sangtahna, betton thei mama hin, atam alhom chu, tam jong atam mama hin na, hilai ne, keiho dinga atam dan, jat chu hoiya kakilo diu tam. Pathen in, jat jat in, atampen, nan malsom in tin, ti chu, naho jouse, nahung na chung uva, kipa thu, chomcha chang khat chang ni kan seina, keiho kiphonna kan nei hin tin. Ojapin, asei nom jong um ding hin, kipa thu jong hin sei in tin, taopehna ho jong hin nei le, keihon kabol thei sun hung hin tin na, kakipah mong mong ve ti chu kahin phon hin tin, kei phat chan chu tante. Amen. Taona mang ding hi jong na kam phat kam ni kan sei nom in tin jong. Microphone hi kasem phat thei lou ham. Kini a chong kisu kit lou, tibukim lou hi kikou deh san. Kanei u chi hi jai chong kisu jou lou hin. Neopi ji tah tah. Kakipah e ti kalval a, hoi Pu Paoneo sei dan le, sei di um pon, kakipah e ti, akal sei di la kalunghang e ti de hin. Tuni lunghanna thei poi. Testimony Pathen loupina, tuni thilsoh kaseidoh nom ahi. Ipi ham, aphat sa chu kinomsa chu ahi deh pon. Kei hi, ipi ham ta ka ha ha le ka johsah na. Ipi ham tujan jong chu gate hung kikhet chun pung 3 makhai le ngai tan. Thum vei a chup mo va ha, chup ma chup va ka hon lou phat chun akile ta. An chup be kit a chun ka hon ding kati hin lhu le le jong lang ka hon a houpi ding ta chu ka kigot le among chu koi ham ahe thei mo ve. Pung 3 makhai pung 4 lha kon nung chu ka imut nai lou hin chu gate hung khel. Kan kute ka ba la mun a mun a na o ging insung dimset a kilum ahin. Thai lou di tiang le kiang lha na ding um thei lou kot phung chan chan a ki chu ti ani nupa kot na lut man le. Ta bi chu kot hon jong ha ai hin ka lut dan hin a mu leu chu na nui u ja di chu ngol jong ngol ka e hin. Kot phung chan a ka kisit jiu chu ka lut ti ngol kon. Ta i mang ham khat hung tho do a chupna ding um lou ahi. Hiti chun tujan chun kei ka ha na hi. Tujan puma chu jan 7 lang he tan ka imut lou na hi. Itin ka dammo jong ka i dih pon na. Hita chu min in thon tho ka ha ka ha le chun ka lip do a thi di da chu ka imut. Ti phat chun ka chanu hin nurse ho doctor ho hi contact a bol in na kivetsah hon de tin jan ha chun ka da ka cham lou hon i puru hon in doctor a i pui u. Kei chu i pui dan u hi a, ka ga lhun u le. Oi Pu John hin kei jong ka kivetsah le te. Ipi na sei dam kigel masat no ka ti. Ajan na nam lou ya chu doctor pa koma sei na kigel masat le ka ti le. Ipi ka sei, na keng kham, na keng kham ka ti. Nge keng kham chu kan gel da. Aji chu ka hung kivetsah hon le bong, a keng kham. Amit chu hat mo jong hilou, hat mo di chet ti ta. Ala mai jong chang thip hung um doh ti ho tabang asei la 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 chu ta ta chu ti ji jeng. Kei a chu thum bou hin ama chu chi get lang hin. Aji chu test an bol kit le kei chu chi ni bou ka ki test di ama chu gup lang a test. Henu khatvei doctor li chi la sum lut dam na. Test ho bol na kivetsah na. A sum kan sim hon chu ka kivet tu hon ka ja hung cha thim ta chu ka sum pu hon lhing dam lhing lou dam tai. Ama 3000 val na, kei a 1000 val hung hi chu. 4000 lang 5000 lang chu keiho dinga na tam thu hi ta lou chu. A ka dim hin tung tung ti kiti mong mong tham ka tin. A la tung kan test a ka chi khin hon na hi le. A mun a chun, ki test na mun a chun, ginchat sang chun, ipi ham, jan ha ka lou chu hon sang chun ka ki test ma hon chu, ana lhom jep ti ta de na, jan ha lou in la sang chun. Ka kijum ta do ti bou chu ka lung a hin um in, ka dim in ka hai. Ahile, Pathen lungset chun ka sum chu themcha khat ahung mo kit in kan kinung po kit hon in. Ahile tuni ha hon di um lou chu. Bazar pha tete ngai chate jong akiti na vang a jingkah la alu le dal, nilhah le dal la alu chu. Na. Jingkah lang le alu le dal ki ahon jiu, nilhah lang le dal la alu hon jiu. Hita chu apal le le jiu hin. Ka gel ahile. Asa hi la, hapta khat na, koi ham khat ni khat nin Mary Vaiphei khat nin ahung than chu ani avin. Achu ni khat ni mi khu ngai thei hin tin hijongle. Tu mi hon tulai a mi achi khang khu kiti ho mai kiti ho neo chu. Akihong chu mihing khat kihai chate chu ni amo sa ham ta kihong ka kha ka pia mai kan chu. Mi kan chu phei phan na ka sa kha ho ka vet le ka sum. Ni nang pa. Papa ka chohna chu sagi, khangkhu ka chohna chu khat ka sum kan sim ta chu. Huti le mai kan choh le. Hun kham jong kan choh lou lou chu 2000 3000 bei ta chu. Ahile ka sakhao chu, ajo ang chu, ago a chu ka hon hon nalai khali ta chu. Neh thei ka neh u le pi ding ka nei tapon, ahipon sakhao an soh kit in. Ka neh thei man jouse chu, aman ana poda da chu, ka jum del hon de ta. Hiti chun, ti mai kati tuni thusim ahi. Ahile, mi ka choh peh na chu ipi ka gel am. Athei hong chu ka choh nom chu, apal jong chu kg 3 beh kichoh na pum khat khat in kineh sah kit u ti ka gel. Jinga Kakching chi di jong ka got ahile, Kakching chi dinga chu thao sun kit ngai. I kati di a, Pathen um e pi. Ha, chi ka me choh na chu kei le kei kong kila. Am jouse jachat kei le, Pathen amu kiu ku hin pha sah le hung, i hung pi na ve ta. Jing Sunday jong, ha, jingkah lang le het lou ka, koi ham khat le hung valut mo, ka kiti chu la. Ka hope ka nei chu me bazar sunga chu na, ka sakhao ma cham ta lou. Ahivang chu Kakching chi ding ka gel, me choh ding ka gel, ka gel. Tai ni lha le doctor la hi chu ka thisan chu test ka chi kit hon ding. Ka kigel chu, ahivang chun ka lung chu aneo poi in, kati Pathen tu chan ba in pui ahile, tu jan, tu jingkah chan chu Kakching chi na ding ang chu mi gari ni beh ka pui u ngai. Ka kilhonpi ho chu kamse kam thao beh 1000, 2000 nia sun ngai. Chule chapa ho chu Kakching kiphat a chu bora beh an thum diu chu mi 20, 30 kitol ding chu. Na, tui bottle khat khat i don jong le, khulang peh heta chu. Bottle khat chu la mi thum le li kikot pon tin. Hichu kan gel in ka lungthim chu bazar a chun ahung len in na. Jan ni khat min ka khut athat, oi Pu Gom a ka khut athat e kati le. Ama hi sei le jao ji ahi chu. Chang ka sei doh la, bia hung thah kit phan ka khut athah kit te kati le. Ahung jao. I khut thah ho po chu ki. I khut thah ho po ki kinep busy ahi ta. Ajeh chu akidang in, tun ka matah in ka tho tho le, Vengnom a ka nu Nennem, ajipa sepai ahin. Dal bag khat, cha alu bor khat, anchang bag ni bag thum, achi, an, auto dimset na hung thah in. Henu, tu hapta sunga ipi kina i kiti tuni ti bukim lou ho tao khom ni hi chu. Anu papa, akeng kon, akhut kon, mi akilo thei lou chu. Na pohsah soh kei na. Hiche, tuni taokhom na ding jong chu Pathen ahet chu. Ahung jouse chu gari man ho, amimal chun 200 ni kahoppi in, gari man ding chu, ahung nau gari man chu kape in, tuni kataona han maicham a chu, seisoh ta ding. Ahile anchang le alu dal hung kithah chu, kachate koma, nachun diuvin, in khat chu mi khat khat nana pe diu hi kei ta doctor che ding katin kadalha, nana pe soh kei nau chu, nale. Kakipah in, tuin jinga ipot diu, ta doctor le che diu chu, Pathen in, amu ho hi na, mi hoi ho te tao te, namu navet nom uva. Ya. Sing nei lam se ken ko ngol go ta cha. Ka la lai ta, u pau neo mu le nervous lam ta. Hong lou vai te mang he. Hitia chu ipi ham, sei thei lou, ka sei lou thei lou hin. Ka kipah behseh, testimony jeh chun na. Aphat cha hin kingaito Pathen in naho nan sol u ahi ti hi. Naho dingin jong tunin keiho a kona na kile po tu imacha umpoi, van gam ni le na san diu ahi. Hitia hi ka sei banga kot phung chana lum ka hiuvin tu Nengcha in apa ajol thim in na apa houpin Nengcha jeh a chi in jong ko kisa ahi. Nikhat phone ka bol in Bunia na hung diu ahi kata ka ban phone phone le. In hung bang pa tung ipi na bol ham hung lut pa tang iti i kouvin ka ga lut nu. Taona in sah di thu ka kihoulim u le. Cha o cha doma pa koma tao jong ka hilou. Apa koma ataona diu mun na sahpi di ahi ti na. Apa kigel han tuna building hi Nengcha ten i sahpi. Ama jal a hin ka haimil thei pon. Ka kipan Pathen ka thangvah. Hitia hi, naho jouse ipi ham kan ngaisang uvin na, James Kai jong midang ahipon, he ni ti le lai na, na kilungset in na. Pauline kom jong damlou jousen pujin, ka lung ase kei jin, kengkoh sa thei thu ka se thim khat an kipujin, kineo sah tah khat na, hung chu that that jin te, ka hachang tha kei ji cha. Neo pi nai ti dei cha he. Iba kilo da ham. Neo pa chun ka nao lhingpi neng ti chu seipi tong lou chu khu chu om. Kei a ka ti he. Ka mai lai a na kikhao kei ta ka nao lhingpi neng ka dei pen a ti he. Tuna he ahi sese. Iam ta ji na kimu la lou la lai a ka dimset na ve ti chu na. Na mit tam sa hi to, dang dang ho hi. Pauline kom loi ho hi chu. Ama hin a chi chi na hi mi ho dei ja Pauline kom to ka kidei he tulai ta na ti la mi nei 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 ji vin. Kipa thu sim jou lou ka phong in tuni thil su. Ka ti su, kipa chi ong le phiam i tan ni khat um chu, phiam a kichai ni khat ti la ha. Phiam ka hai sam go chu, ka lungthim chu iti sei da, iti dan a, ka ma jing le thai ka toh ding toh. Tuna, neh thei chah thei ka hop nom toh, ahile, iti dan chu bei thei dan, Pakai nang nom e, but ka lungmong hi chu, ahile, lai quarter kan pha han le, ka sei chu ka hung lhuh got pha na chu, am le kan pi, kan chan kan neh ka tha hung bei. Apa nan phone in ka hung le na ho kan mu chun, kei chun damlou nan po ka hi sa he. Keiho vila na hung thupi behseh. Tuni na hung nau apat na hi hen lang. Ka sei banga sponsor kinei lou. Mi sponsor nei a natong ministry tampi kan vet chimseh na ka dei lou jeh kin ka bol lou ahi. Sponsor hol masa na natoh lou ding. Tun va a um mai tan, ahi tan, mi jousen amin a mu tan, tun hin sponsor jong na kho ka sa tapon. Hiche masanga chu ministry ka bol ding ama ka ven ama ka ve kol in hung sponsor ti ka sei lou hin. Tuni chan a chi kila khat jong ka thum kha lou hin Pathen min a, tibukim lou ho dinga. Pathen in an houpi cha cha, atheng cha cha hung a lai mun a ka neh u ahi. Tu hin kidang tah in phai a New Lambulian a Pu Thongmang Haokip in, Pu Thangmang Haokip in 1000 rupees in sponsor uvin na, lhani in ti tauve. Hiche jong chu, kipah khop seh no, ka kipah dan dan u hi, ka nei masat pi no hi na. Hiti hin, chule sepai khat Seijalal kiti a mi a jong kamu kha pon Jiribam lang ho hin. Ama le insung miten jong aphat sen ka haitan ni diu, ka kivatchot niu, ka genthei niu, an tu in kithopi jiji uvin na. Permanent a kum ijat tia sponsor chu asei pon. In kithopi mun u kati na. Chule u le nao, jet le vei a houbung ho hita, i vil uva, hichu hoi ka neh uva hing kai u. Mi hijat ding, bu bial, mi bial hung kisung doh ding chu i gel a le neo lou. Tai hung tou lou jong um nalai hi ve, school kai a che loi, ka kikim lou nalai u hin. Baba ho, mi min ho, Rebecca ho. Ka kikim pouvin. An ne mong mong hi mi 31 ka hiu. Hiche chun jingkah a bu kisung chu a sponsor um lou a bu hung kisung kiti chu sei lou a het dai tai. Ka hahsa vang kati nom pon Pathen jal a mite lungsetna houbung ijat ham khu ijat ham. Mimal a ijat ham nangho jouse lungsetna jal a an ka ngol pouvin tuni chan in ka hai hai ve ti chu kan phondoh hi hen lang. Tunia tha nao in jong nei hung vil na ho hi thupi kasa mong mong e. Ipi ham, abona, khat sa mai bona, agom dingin na, keihon jong, ima kanei pouvin, naoa dingin, ipi ham kabol thei sunu, abon, nabon u thang, khat kapeh u la bon in gel mai ve nang na, abon chu kei hin pi dong chu kinei kit lou ding hin chu. Chu kei thi mutin. Pathen lenggam a natohna, pat tho jinga damsel a, film industry a hoitah a natoh uva, mite vetton thei le Pathen loupi phong thei ding le damna nanei uva nahat jing theina diuvin tin kipana jal in keinin jong, James i chapau, pon hin silpi hanin kating chu chu kon ministry a dinga kabol thei sunu hung hitan tin tahi aban maban a jong nahung jiji diu chu thil te hung nei jong le chun Pau neo hi phal kasan. Ahung jia lai lunga khu pem phat singju phat nia aha leu lu jong le. Cho hi window ha lo la thal doh va ngol jing u pau neo kamu e ti va. Hichan a cha ngaisang u hin. Kem lai a hung a ga la ma la ga sa chu. Iti kipau hi tam na. Hichu chu hi in. Hi nge kilom sel de hung a boi pon khat kan silpi nom han e. Na bon chau tha khel hi han o boi. Jo le keiho i silpi han ti hi vin lam. Na bon uva dinga tha khel in Pathen. Kilom sel. Ka kipah ve. Na thilpha bolna chunga ja som ja ja Pathen na lethuh hen. Tuni na hung hi apat na hi hen na akit teng jong le sang hoi le pha tam jong nan pa na hung jiji diu ahi. Nengcha James Kai Pau Neo jong avah nalai ve na mo jong na. Abana bana na hung kikai kai u le keiho hi an ka ngol lou diu ka tahsan uvin a. Hiche chu tuni kipa thu kan sei ni hen lang Pathen minin dangka hijat lai lai nei hung peh sanna toh, nangho jouse hung jouse dingin taopeh na hin nei ing kati o. Loupi pen, Hallelujah Pa, na min ka thangvah. Na cha nei ngailutna le nei lungsetna khat le ni tia ka simchim thei ji poi Pakai. Tunin jong bazar sung mun a chun lunggel nasatah in ka nei. Lungneo hin lunglen tah in keiman ka umpi lou le, keiman ja ka het nai ti banga lungmonna nanga ka nei ho hi athona hi ji pon. Sanji pan ka den hoiya kona ei panpi ung ti keiman thinglhang lam ka ve. Van le leiset sempa Pakai a kona ei panpi hung hi je ati. Van le leiset sempa Pakai nangin na hetna ei panpi dinga nang na hung jeh nang kan thangvah. Nangin na hin sol, na hin manchah chu ka chate, ka naote, Pau Neo le loite chang. Tuna lai muna nan puilutna. Hepa, kipah tah a. Anei val u jong hilou. O, kigo a, na lenggam natohna dinga akhol u le, akoidoh ho lai muna ahung peh uva. Keihon jong hichea kona neh le chah thei dinga ka neh thei tah ding jeh uvin nang ka thangvah. Amen. Phatthei hin boh in lang. Na chate poimona le ngaichatna abonin na hesoh kei e Pakai, na hai khat cha um pon ka kipah. Ken nangma ka hin hetsah a, nangin keima nei hi. Nei khol chu nei musoh kei. Nei lungsetna ho hi. Itin kipa thu ka sei chim thei ta dem. Itin ka phong chim thei ta dem Pakai. Ka ma sei chim thei le phong chim thei hi poi Jesu nei ngailutna. Adin GMFDI ministry na vil dan hi akidang e Pakai. Aloupi in ka kipah nang ka thangvah. Amen. Keiho nadei banga tao jou le, thum jou le, hing jou kaum pouve. Hijongle nangin kahinau thuh louva, nalungsetna neichan uva, nangailutna neichan uva, tuni chana neivil hi aloupi behseh Pakai. Hallelujah. Loupina hung chang jingin lang. Amen. Namite lhagao lungmitna hin mute, nangman pha nasah hin sol nalai in lang. Keihon jong mihing tampi dinga kipana le damna le loupi kaphondoh jing thei le nei umpi uvin tin. Adin tunin kasopi, kanaopau James in hitabang lunggel ahin nei a, laimun panpina lungthim ahin nei a, asakhao ahin so ong lai nangin huhpi in lang. Amen. Aladohna jat som jat jat na le thua naditpi dingin Jesu minin kahin taopi. Amen. Lhagao le tahsan hin sung din phatthei hin boh, Nengcha hin, James Kai hin, Paoneo hin, abon uvin, amaho jong lhagao le tahsan ngailutna laimun ahung chunlutna ho hi kakipah behseh Pa, kanaote ho jong phatthei boh, damna hin pe. Umchan keiho jousen namin a kipa thu kahin sei uvin, eithilpeh ho naminin kahin sang uvin, thangvah pumin hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tao uve. Amen. Amen. Neo, Neo pi. Kakipah e. Lim kilau te khat ve na. Lim kilau te na. Hung te wai. No, sila. Lang to to no, lang to. Hung ho, hung ho, nunga ho. Kon hung kitung vo. Naboncha hung vo. Lai, lai. Phe khat chu phe kha. To to no. Ni sa, ni to to. Lai ko, la ka tam ni wa ko ko. Ni amo to to na bin te. Neo pi chu chu. Ka to ka to ka to. Na ka to ko no. Hung ka ding lau ti. To yang tang sa. Ni sa, ni sa. Ni sa ho. Photo season. Come, come, come. Come, come. Yo, hung kai phei tong ba. Chuchu. Sum kimu ya si smile thei. One, two, three. Lunghang lou tu. Bro, lang ve bro. Ve bro, ve bro. Lim kap pa na nu la. Memon. Ha la nga um na lai ki tu. Hom ke de ki tu. Kam miao tu hi ona ti a. One ni ba na lai. Khang ti ba khang pa bun ji ba. Tao no. One, two. ISTV hi, dai bu na bol bol ji na na bol. Khat ba bol ya. Oh. On the screen ni bol de na khat. Abi ta tai ki holim du. One, two. Hichu chanchin henom tama tam di chu na, ministry chanchin ho ahilou le. Taona kiman dan ho, iti dan a mi dam thei to ba, mi hung lo jiu ko. Ija, alung dong ji na. Hoi, thei ve. Ado jo he. Ado pang pang ja ja do ala. Mai bui lang ho, ado jo. Ila kana ka ni tha dam lo ko lo ko ya na. Ama hi. Ana, doctor hon jong hello na, ji cha te hello. Pathen ro mi. Khat chu kei ve. Kei ve tu na. Ka kap kit ding. Pasal lang hi din na. Numei na na hi le, numei na na tu. Coffee kan so bo boy na liman na don don ko. Hello, khat pin pin lemon ham coffee ham. Lemon la ka to, lemon la ka to. Atha tha lo ma GMC kit ta chu ne. Ding kom loi pa chu. Kimang thei tam le. Kimang thei ta chu mo. A battery ki charging lou dan chu mo dan. Automatic ki chu mo. Tu dan dan kipe thei chu mo. Control them lou le ka bai. Ha? I control them lou le ka bai. A ka bai. Saturday ni sile, le lo lo min chuti kila ji chu la. Gelhang mi Pathen koi ma chai talent de. Yo, tu. Ida mu le na, i kitho ding khat ve concert i bol ding. Chu, ke, nu ko kham mi mo. Thilo se i dai. Ai the ni. Ta chana tu kin lo le. Ha? Sang live chu that ji hon tam ni chan hi na tuni program mo chan ni sa. Din mai ko serious ka um ya. Din pu lo sa le hau sang ga ta. Ko ni pha ni nang tu lo. Man ti lo te. Ma, ngai mai ko.